Hello everyone, how are you doing? And this is Michelle Luis from Espáñate, New York City. Today we're going to work a song about animals. Vamos a trabajar una canción sobre los animales. I'm going to play it directly because it's quite slow, so we can actually translate it from Spanish to English on the go, and that way it will make it easier. Vamos a por ello. I hope that you like it. Espero que os guste, and let's start. Vamos a empezar. Be ready to sing. Los patos en la granja hacen cuac, cuac, cuac. The duck in the farm do quack, quack, quack. Los ratones en la granja hacen ic, ic, ic. The mouse in the farm do eek, eek, eek. Las gallinas en la granja hacen quicorocó. The chicken in the farm do cocorocó. Quack, eek, cocorocó. I think now we're going to start with the piggies. Los cerdos en la granja hacen oink, oink, oink. The piggies in the farm do oink, oink, oink. Las cabras en la granja hacen me, me, me. The goat in the farm do me, me, me. Las ovejas en la granja hacen be, be, be. The sheep in the farm do be, be, be. Oink, me, Be. Los caballos en la granja hacen ji, ji, ji. The horse in the farm do hee, hee, hee. Las vacas en la granja hacen mu, mu, mu. The cow in the farm do moo, moo, moo. Los gallos en la granja hacen kikiriki. The hen in the farm do kikiriki. He, moo, kikiriki. Now it's gonna go again, but very fast, muy rápido. Probemos un poco más Un poco más rápido. Los patos en la granja hacen cuac, cuac, cuac. The duck in the farm do quack, quack, quack. Los ratones en la granja hacen ic, ic, ic. The mouse in the farm do eek, eek, eek. Las gallinas en la granja hacen quicorocó. The chicken in the farm do cocorocó. Quack, eek, cocorocó. Ok, un poco más Más rápido. rápido. Los cerdos en la granja hacen Oink, oink, oink. The piggies in the farm do oink, oink, oink. Las cabras en la granja hacen me, me, me. The goat in the farm do me, me, me. Las ovejas en la granja hacen be, be, be. The sheep in the farm do be, be, be. Oink, me, be. Ok, súper rápido. Super rápido, super fast. Los caballos en la granja hacen Hee, hee, hee. The horse in the farm do hee, hee, hee. La granja hace moo, moo, moo. The cows in the farm do moo, moo, moo. los gallos en la granja hacen Kikiriki. The hen in the farm do kikiriki. He, moo, kikiriki. Woo, kikiriki. I hope that you liked it. Espero que os haya gustado. Esta canción es de Super Simple. This song is from Super Simple and it's called Los Animales en la Granja. It's called The Animals in the Farm. If you like it, give it a thumbs up, dale a un me gusta and share it with your friends, and I will see you in the next video. Nos vemos en el próximo video. Muchas gracias. Thank you so much and God bless.